Azul. Bonjour, salam. Axir fell-awen, anda tebɣum tilim. Amzun abaɣ-nneɣ d tṣebḥit. Akka tettwalim. Aql-aɣ ad nkerɣuzi abɛaḍ, nettwexxir deg ubrid. Pour éviter dihin da. Aql-aɣ rrif n sbiṭar Muḥemmed Nadir akked quartier Lijuni. Yella ubrid La Nouvelle Vie. Neɣ nruḥ ad ndewwer am Dduḥa ass-agi. Ddut did-neɣ. Ad nɛeddi passage-agi. Nṣubb akagi. Aṭas n chemins de traverse i yellan normalement, mais llan kra ɣelqen-ten les voisins. Yiwen yesɛa le bâtiment, ça dérange le chemin de traverse. Eh ben, s tuffra, ttɣlaqen-ten. On connaît pas mal d'endroits. C'est un chemin de traverse prévu par les urbanistes. Mi ɣelqen-t, ad t-id-tafeḍ yeɣleq. Tura kan ma wtini, yettawi la rue Lamani, ma d abrid-nni yettawin akk berra n temdint n Tizi Uzzu. Voilà. Hata tura. Amek, la caméra-nneɣ cwiya tessakini, ẓriɣ acuɣef. Ẓriɣ acuɣef la caméra. Ah, c'est bon. C'est bon. Surtout kan ad mesḥeɣ la caméra. Voilà. Aywa. Aywa. Mesxeɣ la caméra-nni. Ça donne une image diri-tt. Voilà. Neffeɣ-d ar ubrid. Attan ssaɛa ɣur-neɣ dagi Tizi Uzzu. Amɣur-wen dinna. Attan 5:45. Tella la circulation. Ddut-iyi-d. Ad naweḍ arma d seddaw n stade 1er novembre. Ad d-nefk kra isallen, bien sûr. Ass-agi, aɣmis Compétition yewwi-d un entretien exclusif n usleɣmay n la JSK, Zine Baouache. Yesteqsa-t le journaliste, uneɣmas n Compétition, yesteqsa Zine Baouache ɣef aṭas n temsal. Yenna-d belli txuṣṣ la JSK tamezwarut, les matchs-agi texṣer akkagi, c'est parce que ulac les internationaux, plus llan kra blessés, yella yiwen au moins yiwen blessé, Madani. Donc, c'est un, سبحانك الله. Twalam la manœuvre yexdem. L'incroyable manœuvre. Donc, llan rebɛa les joueurs, c'est des internationaux, ttikin le CHAN. L'équipe nationale A. Le stade 1er novembre. Le stade 1er novembre. Ata waggur iwsawen. Yella ṣṣef waggur. Azul, azul, wid i d-ikecmen yid-neɣ. Tagi d la place n Mɛinṣra. Place n Mɛinṣra. Ttahdakin. Ttahdakin, place n Mɛinṣra. Lemɛinṣra. Muqel kan ttḍeggiren aɣrum i winat, i yetbiren. Voilà. Nruḥ ad nṣubb. Ad ken-awiɣ arma d Ceɛban. Ma tebɣam ad teddum. Azul, anwi i d-ikecmen akka, Sifeddin, Lilic, bonjour. Azul, ad ken-awiɣ abrid n Ceɛban, umbeɛd ad d-nuɣal syenna di lbus. Ad nelḥu ciṭuḥ, yebbuḥra lḥal ass-a kini d akini. Yebbuḥra lḥal, yebbi. Akka ṣṣbeḥ-it, tzemreḍ ad telḥuḍ, semmeḍ lḥal. Voilà. Ad twalim l'explosion de l'immobilier, dakini l'entrée n Tizi Wezzu, d lbaṭimat i d-yettalin, ttalint-d lbaṭimat. Premier bus. Ana lbaṭimat i d-yettalin. Dakini, atan dakini. C'est des tours, hein. Cḥal? Un, deux, trois, quatre, cinq, six, sept, huit, neuf, 10, neɣ ad yaweḍ 11. Le bâtiment akka ad yaweḍ 11 étages. Mazal ar zdat, ar zdat, rapidement, facilement. Voilà. Ṣṣbeḥ akka ken-awiɣ arma d ǧiha n Ceɛban. Ceɛban, les chais n Ceɛban. Akka i s-qqaren deg umkan-nni tura. Donc, la sortie n Tizi Wezzu. La sortie n Tizi Wezzu vers, amek i s-qqaren, l'est, c'est-à-dire d abrid-agi yettawin lǧiha, la sortie n Wad Ɛisi, mbeɛd Wad Ɛisi akkin, bien sûr, Friḥa, Meklan, Aẓazga, Aẓeffun, Buzgan, Ilula, ruḥ akken, ruḥ, lḥu ar zdat, Ɛin Lḥemmam, Larebɛa n At Yiraten. Waka akk d abrid akini, saki ad teffɣeḍ sya kan ma d Lwad Ɛisi. Lwad Ɛisi, ad tawiḍ abrid i tebɣiḍ. Tawiḍ uqbel, yeɛni, Lwad Ɛisi, llan imekwan nniḍen. Llan imekwan nniḍen. Les Ouadiyas, At Wasif, abrid akk yettawin ar ccerq. Lǧiha n ccerq n lwilaya n Tizi Wezzu d abrid-is. Voilà. Baba, tella une tension n trisiti dihin, ya Laṭif. Dakken, amek i yettwaxdem dakken? Allah, Allah, Allah. C'est d aẓru, d adɣaɣ, xẓer kan d adɣaɣ i iǧehden. Ata wid yebnan i usawen, bnan ɣef wayen iṣeḥḥan. Dɣa voilà. Ad nuɣal ar la JSK. Nniɣ-awen ass-akini, ad nuɣal kan kra n wawalen ɣef la JSK, la revue de presse ass-akini, donc aɣmis Compétition yewwi-d awal, yewwi-d un entretien exclusif de usleɣmay n la JSK, s-qqaren Zinnbauer. Donc Zinnbauer ihḍer-d akkit ɣef lḥala n la JSK, imi texṣer surtout sin les matchs d'affilée, match amicaux ɛla kulli ḥal, mi texṣer-iten. U diɣen l'attaque n'est pas formidable. Telɛeb trois matchs, tewwi-d sin les buts. Lweqt-nni wwin-as-id tlata les buts. Donc am akken le stage n la Turquie ur d-ibeggen ara akka ḥaǧa lɛali en matière de résultats. Yenna-yas ayen yeɛnan le niveau, la qualité u lxedma, yenna-as Zinnbauer iǧaweb-it-id, yenna-yas winna il est bon, yeɛni il est satisfait, il est satisfaisant, akka i t-id-yenna. Ma d ayen-as, le résultat, yenna-yak le résultat diri-t. Ah oui. Malheureusement. Hada amek i ttxemmim. Wala ma les bâtiments yellan ar d asawen. Wala. Tagi d Tizi Uzzu. Ata dagi diɣen. Grand bâtiment. Immobilier dagi, mais ad tqelbeḍ anda ara teggareḍ, ur tettafeḍ ara. Ad teggareḍ sur le trottoir. Parce que mi bnan les bâtiments akkin, ten-ssaẓen mliḥ, yernu normalement ad xedmen normalement les bâtiments ad xedmen les parcs. Anda ara ttaǧǧan tikeryas. Acu tebniḍ bâtiment n 12 neɣ 14 les étages, rrif n ubrid, ur txeddmeḍ ara un parking souterrain i ukessar, i wid ara izedɣen, wid ara ikrun, wid ara, normalement, c'est la moindre des choses. Ilaq ad xedmen akkagi. Nekni xaṭi. Même les parkings-nni souterrains, ssexdamen-ten i wayen nniḍen. Et en plus de ça, mi ara ten-sxedmen akkenni, ad ttuɣalen ad d-ffɣen ar ubrid, ad ttgarin deg ubrid neɣ sufella les trottoirs. Ah, il y a un trottoir pour que les gens marchent. C'est pas normal. Donc voilà, d tagi d lḥala i deg nella. Ha-t-an tura dakini, aman wwin-d akk lwesx akkin, d aman imi ara tewwet lehwa, tettawi-d, ha-t-a yeɣleq akk winna akkin. Ha. Yeɣleq. Tizi Uzzu. Le bâtiment. Twalam le bâtiment i d-yettalin. L'immobilier. Ixdem ṛṛay-is Tizi Uzzu, hein. C'est vraiment les gens investissent, ou ça gagne, hein. Axaṭer kulci yettnuz. Ttaɣen atmaten-nneɣ les immigrés surtout. Atmaten-nneɣ les immigrés, qlil win ur yettaɣen ara logement akkagi. À toute fin utile, mi ara d-iruḥ, imi ad d-iruḥ deg unebdu, neɣ melmi yebɣa ad d-iruḥ, xas ur yebni ara i tmurt, neɣ xas yebna i tmurt, axaṭer tura même ma tesɛiḍ logement, axxam i tmurt, i tmurt yettili lexṣaṣ, yettili, ttxaṣṣan waman, iberdan, tiswiɛin sont détériorés. Donc, ma ruḥen ar dinna, sɛun iɣeblan. Alors, axir ad yesɛu axxam i Tizi Uzzu, neɣ deg winnat, i temdint, au lieu ad iruḥ ar taddart. Aṭas i ixeddmen akkagi, ttaɣen ixxamen, c'est pour ça, ça explose, ttaɣen imdanen, u dakini, akka tettwalim, muqlet kan i yettilin les bâtiments, muqlet. Muqlet les bâtiments, muqlet acḥal n yexxamen, wagi akk privé, hein? Mačči d ddewla wakini. Wakini akk c'est de la promotion immobilière. Wagi akk c'est de la promotion immobilière. Dakini i Tizi Uzzu. Uqbel ad fakken zzenzen-ten. Ha, taxẓert tura. Wagi akk c'est une ville. C'est une ville, werɛad i tfuk, zzenzen-tt, ha. Vraiment, bennun, bennun dakini. Asteɛfu dakini, ma tebɣam ad nesteɛfu. Asteɛfu dakini. Ya Allah, ya Karim. Voilà. C'est à Tizi Ouzou. Luna, c'est à Tizi Ouzou. C'est à Tizi Ouzou. La sortie est de Tizi Ouzou. I tettwalim akkagi. Voilà. Lḥiɣ-d ciṭuḥ. La dose-inu. La dose n tikli-inu. Lḥiɣ lḥeqq-iw, tura ṣubbeɣ deg Salina, ad ṭṭfeɣ lbus ad uɣaleɣ ɣer la ville. Xeddmeɣ l'essentiel, l'essentiel tikli, tikli d lɛali-t. Voilà, ilaq ad yelḥu. D acu i d-tektbeḍ a Lilic? Ilaq ad teḥkuḍ akud igerrzen. Ah, tanemmirt, tanemmirt, ncallah. Merci. Bonjour, et Mohamed Jadi. Luna, c'est où? C'est à Tizi Ouzou, Qabaïl el-Ḥur. Anda? Anda aql-aɣ dagi i Tizi Wezzu, voilà. Ara nettṣubbun wid i d-ikecmen ɣur-neɣ. Ttṣubbun yiwen yiwen. Ula nekkni tura ad nruḥ. Ay. Akka, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna. Ad nemlil, ad nemlil teswiɛin nniḍen, kul ma yella kra ad tt-id-nawi. Les vidéos, les réels, les shorts, kul yiwen, kul ma yella kra ad as-id-nawi. Donc, ad wen-iniɣ, ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, axaṭer newweḍ-d pratiquement ar Caɛban. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, umkan-akini qrib xedmen d ssuq, taggara ur yeṣliḥ ara. Bnan-t, uqmen-t akkit, mais ça n'arrange pas. Ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.